¿Qué tal, mi gente? Ahora les traigo otro video de si tu carro tiene un ruido, así como que no tuviera suspensión, como que no traía amortiguadores, y cada vez que cae en el bache o en un tope se escucha así muy feo, que ya está topando metal con metal. Ahorita lo vamos a calar y ahorita ojalá que se logre escuchar, racita. ¿Escuchan? Ahorita voy a pasar aquí un bache. No se escuchó, vamos a buscar otro bache por ahí. No sé si se escucharon un poquito ahí, que cuando cayó se escuchó. Ahorita vamos a buscar más por ahí si hay hoyos, baches. ¿Se escuchan? ¿Se escuchan? Cuando se cae así en el tope. ¿Se escuchan? Como que sí hay algo flojo. Entonces ahorita vamos a checar qué es eso. Bueno, racita, ya estamos aquí, ya quité la llanta y no es el amortiguador, no es ni lo que es el bracito, ni el CV axle, la flecha. El problema es aquí, es la barra estabilizadora. Miren cómo está acá atrás, déjenme ver. Déjenme aquí le aluso. Déjenme levanto un poquito. Miren cómo se ve. Ya está toda partida, ya la goma ya se rompió. Miren cómo se abre. ¿Sí ven? Entonces ya se ve el metal con metal. Entonces es esa que suena, que hace que cuando cae así en los baches se sienta así, que ya no trae nada de suspensión, como que el amortiguador ya no sirve. Entonces es lo que vamos a cambiar. Esta pieza, bueno, las dos, de este lado y aquel lado del chofer también vamos a cambiarlo. Ya tengo aquí las dos piezas. Son estas, miren. Son las que hay que cambiar. Entonces ahorita lo voy a cambiar y vamos a checar otra vez, a ver si sigue haciendo el ruido o ya no. Bueno, mi gente, ya puse la pieza. Entonces ahorita voy a sacarlo otra vez aquí a la calle y vamos a calarlo otra vez a ver si ya se quitó ese ruido. Bueno, mi gente, ya puse todo, ya vamos a jalarle ahora sí. Vamos a ver si quedó o no quedó. Vamos a ver si no se sienten los otra vez el golpeteo que hacía. Vamos a calarle, vamos a buscar por ahí un otro bache. Ahí está, parece que no. Pareciera que no. Aquí está otro tope. Ahí está, vamos a darle un poco recio. Bueno, ahorita viene un carro. Ahí está, vamos a ver. Cada vez que pasaba así unos bachecitos, se sentían los golpeteos que daba. Aquí viene otro tope. Ahorita vamos a calarlo otra vez. Ahí está, ya no se escucha. Vamos a calarle así en la calle. ¿Se escucha bien? Ahí está.
amigos, ojalá que les haya ayudado un poco.